te whaitawina le fionga le atua. Tātou te moli mawina ai le anga le leima le alofa o le atua. I tu tonu o lo tātou tā ngā luenga Queenselani whapea ngā luenga o au. E whaasanga e o mata i maunga e o mai ai lo fsosoani. O lo fsosoani mai ai ova lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. E le tuina mai e ia mapeva lo vai. O lo leo e le tuli moe lava ia. Whauta, o le leo ia Israelu. E le tuli moe ia, e le moe lava. E leo Iova ia ti oi mea leanga umalava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Iova i lo ulufafo ma lo ulufale. E a mata mai nei lava. E o i le wha vavau. O upu ia o le fionga le atua o le whatupese. Whai salamu. Na ia mori mawina ai. Le anga le leima le alofa o le atua. E le ituri moe i lona leo mai. Na leo lo tātou ulufafo ma le ulufale. Na leo i mea le anga uma. E le anga ai o tātou tangata. Whai mai la fionga le atua na leo mai fo i o tātou nganga. E ma eu le anga le leima le alofa o le atua. Le ainga pe leo le atua Queenselani. Wa moli mawina ia fionga le atua. E lei whaatamala le atua i lana tausinga. E lei ngalo i le atua lo soifua mo tātou ola e o i o tō fina ngalo mo tātou wanganga. O amea leanga na fatu e le li o le lalolangi ina ia leanga i tātou. Sa pui ma leo. Le ala le ka le sia i le nea fiafi. Tātou te wha manuina le suafa siri ese o lo tātou atua alofa. O le na tausia lo tō soifua matapu au ina. Le ka le sia pe lea le atua. E le ngate tutono le tātou mtanga luenga Queenselani a inga te itasi. A o lana au ona te itai ma le whaletua ma le a inga. Te itai au le au ma le ngā luenga. Le au whai ngā luenga i te whaefia o matanga luenga te itasi. Se ia o mai tutono le tātou mtanga luenga Queenselani. Wa tātou moni mawina whaatasi. Le leonga ma le tausinga le atua. I lo tātou rufafo ma lo tātou rufale. Vi ia le atua. Fia leo le nei. A fiafi o te whaapea tuai Queenselani. Ia manuia tele. Le nei sāpati wa tātou rufale ma iai. A vea le nei aso pa ia o le sāpati o le atua. O se aso se whaamunianga mo tātou. Fia le whaatalo whaatu lo tātou mtanga ruenga. Le au whai ngā ruenga whaifi au. Sunga le au whai ngā ruenga sinia. Pasta lango ma le whaletua o le sui taita. Pasta tonga mau. Se tasi o le au whai ngā ruenga sinia. Pasta Johnny. Ma le mamalu mawalunga le au whai ngā ruenga. Whaafia ngainga. Ai le ngata i lea o na yotou ainga. Whaafilo i atu ma le nganga fia. Talo whaatu fo i sungai. Ia wao, mana yotou ainga. Whaapea le vasenga i TMI. E mana tua fo i le neia fiafi. Le au whai ngā luenga malolo manu malo. Tina matua le whaletua i a matangi sione. Ma le mamalu o whaletua le au whai ngā luenga. Ua whaamaloloina ma ua ta oto mai tia saa. Whaatalo whaatu le malu mawalunga o ta mama tutua mana i o tina matutua o le tātou mtanga ruenga. O e o lo lātou whaia le tautua i le atua. I le nono manu matu ina atu le ngā ruenga i tārsanga. Whaatalo whaatu fo i ahura ma arona. Sunga te teito ina o mtanga ruenga whaapea senga i te teito ina. O e kalesia te itasi. Whaapea senga i toi ina umol mtanga luenga mna yotou ainga. Whaatalo whaatu le vaase e lua ti a kono lima ta maitai.
ia ai le ngata i lea o alo ma tātou whanau. A inga uma o tātou mtangaluenga. Whapea atu ma le nganga fia suafa manu malo Yesu Kiriso. Tā alofa lava. O le au te itaina o le au wha malosi o le nea fiafi. E ala le tatalo puno mai o tō wao. Le atua lo mātou tamā anga le lei. Lo mātou atua alofa. Wa ma eu lava lau tau singa i le soifua o lo nuu. Ma lo mātou wola. Salu tia i puava i whaingatā. O fita. O whawhita uli. Peita i le atua o le wa moli mawina i le neia fiafi ma le nei VAIASO. Le maua lunga o lo alofa i le soifua o lo nuu ma i mātou. Uma e maise o i lato. O esa whata o tolia i ngase mama i o le nei soifuanga. Vi ia lau o fio lo mātou atua. Au la mātou o lenga. Fe au o le neia fiafi. Wha manuia le whaafafonga mai o lo nuu. Pa i mai lau au nai vai ma le whātau wa ia nā tia lava le tangata. Aia whaalia lau a fio ma lo fina ngalo lo mātou atua. Wha manuia le nei sau ninga i lona amataina. Se iau na whai uina e i ulava i lovi inga lo mātou atua. Wha maa ngalo yo mātou se mo mātou a leu lo mātou tamā. Yesu Kiriso wa mātou wole ma tatalo tuai nei. Amen. Ole, nei VAIASO ma le, whea ngai ai ole, ngā luenga o ao ma le, VAIASO tatalo. Sa le au noa tae ao ma fiafi, ma fionga le atua na umai le atua le kalesia. Ina ia mawhai e le fionga le atua o lo ola. Ina ia mawhai o na whaamalusia ai o tō fina ngalo ma lo uloto. Mo lea i lava la se vaenga o le neiva, o le au whapitoa o le neiva VAIASO. E le i pai ai le au whai ngā luenga e ala i a fionga le atua ma le fina ngalo le atua fola. A le neia fiafi wa nao se whaopopo. Whaopopo i le whiau o le neiva VAIASO. O le autu o le whiau. O le toe taua mulimuli. O le toe taua mulimuli ta final battle. Na tala noa mai le au whai ngā luenga mai ai le amatanga o le neiva VAIASO. E tusa o le nei whiau. Pei tai e iai se vaenga o te mana o ina ia matua manino ma mautinoa. O le vaenga te tau o na manino i le toe taua mulimuli. E na o le lua i tu o le taua. Pe i lua i tu taua. O le i tu taua a satani e whaasanga tau ia Yesu. O le i tu taua a satani e whaasanga tau ia Yesu. Malana au tau. E lua lai tu o le taua. Whai mai Yesu tusio mate, Yesu lua tos fulu sa whaongaina fo inisio lau whai ngāluenga. Tau tino Yesu, o sele au ia tea. E au ese lea ia tea. O le mea mautino ale na, i le tu taua ne e lua. I le vao sa tani mai Yesu Kiriso. Whai mai lo Yesu, o sele au ia tea, o lona winga, e au ese lea ia tea. O se le whaputu whatasi mau e whata apelea. O winga ia o tangata o le taua. A whaiele au ma Yesu e au whasanga tau ia Yesu lono winga o satani. Lono winga o le au le na e whata ape ina le whina ngalo o le atua. E ala ilana upumoni malana tala le. Mafuanga na. O le taua mulimuli le tauina ne. E na o le lua hau nei tu. O le whaalinga su lua whai perfectu. Ua tau fo le taua i le langi o Mekaeli mana a ngelu wa latu tau mo le tau rako. Mekaeli u tatu iloa o le suafa tau leo Yesu. Mana a ngelu o Yesu wa tau ma le tau rako. Wha uma le mau whai mai ua au fo i le tau rako mana a ngelu e tau wai le taua. Le taua le tala noina. Na tau mai lava i le langi. Le ua o mai nei fai mai fai upe. E so ai fai upe iwa. Ua lafo fo le tarako tele o le ngata tuai lea ua ingo i le tiapol. I le ma satani. Satani lea le itu taua.
whaasanga tau ia Iesu mana anget. Whai mai la o le tu tau a lea satani, o le whaase se i le lalo langi uma. Ua lafo ifo i le lalo langi, ua lafo fo i ana angelu whaatasi maia. Le tau na ua uma nei le tau le langi, ua le man malo, ta rako po satani, lafo mai lo i lalo, le lalo langi. Lea la ua tau ai nei taua i le lalo langi. Whai mai o le whaase se i le lalo langi uma. Le ala na i tonu, o le soifuanga ma le pāneta wa tātou iai. O lo taua i nei le taua lea. Wa uma le taua le langi. A wa la foifo i le lalo langi. Lea la e taua i nei le taua le na. Whai mele tuse i o sua e lua tolu whai po e tolu. A o tau wa i loe o tau mea uma wa whaia i ova lo o tau atua. Ia nu uma ona o tau. Wa mena whaia i le atua. Ia nu uma ona o Israelu. Whai mai a wā o Yehova lo tau atua, o ia na tau ai le taua mō o tau. O nuu uma na whaasanga tau mai, i le nuu whapito le atua o Israelu. Whai mai le mori mau i o sua i le nuu o le atua. Na utau i loa mea uma, mea na whaia Yehova. Na whaia Yehova lo tau atua, i nuu uma ia, aisea ona o tau. O le ale mea na whaia Yehova. Whai mai na tau wai le taua mō o tau. Ina ua tuli mai sa tani i le lalo langi. Tau wai lo leo le taua. O na tau mai le nuu o le atua. Lea na la vea ai le uruai mātua a tamu ma eva mwhaseina ai. Sau ai le nuu filfili o le atua. Whai mai le tusi o te nome. Na tau e le atua taua mōlo na nuu. Na tau e le atua. O lona winga o le atua na manu maa loa i le taua. Lea na lafo maisa atani le lalolangi, tau le lalolangi. Tau ai le nu o le atua i taua i le tino. Whai mai an, te nome tolu whai pelusu mai lua. Aua tau te matatau ia i la tau. Wai la tau le nu whaasanga tau i nu o le atua. Aua tau te matatau ia i la tau. Awa o Yehova lo o tau atua. O ia, Yehova, o ia e tau mo o tau. Mai ai le nu o le atua, mai ai le langi Yesu ke riso le tai au. Wa tau ai ma satani le tā rako whai mei wa lafo mai le lalolangi. Wa to i lalo ma wa whai ina. Tau le tau ai le lalolangi, i le talaanga o le nu o le atua. Whai mai, whamtalanga mose i le nu, au atou te mata. Awa o Yehova lo tau atua, o ia e tau mo o tau. Le ka le sia mai ai le nu filfilio le tua le tino. Na iai le tua ma tau le tua. Ma manu maha lo ali taua. Wa sau neil tala anga o lea e ka le sia po le au tau. Whalinga suma lua suma fitu. Te lo tatu i loa le whalo anga ma le tala anga o le ka le sia le tua. Mai e ka le sia fitu i a sia titi. Mai a e feso se ia o mai a lautikaia. Lautikaia o le fafine fai mai e leve vela e le malili e fa leonga lua. Ai o mai fa linga su lua fa matala ai le fafine lea. Fai upa suma fitu fai mai waita fo le tā rako le fafine. O nā luatu e leo ia e tau le taua mai. La tau o toe o lana whanau. Le taua lea fai u le ka le sia. Le taua mulimuli lea. O lo taua i nei le tā rako. Ma e wa totoe o le whanau o le fafine. Tātou iloa. Ina ia matua manino le vaenga. Ona iei taimi le kalesia kunselani mai tātou uma. E iei lātou o leva i le lotu, leva i le kalesia. Ai, e mawhaia. Ona tawhea. Ma to i lalo malu ese ma le taua lea. E pe ona whai mai Iesu tusi o whalinga waita fo le tā rako i le fafine. O nā ruatua i lea o ia tau le taua mai la tau o toi o lana whana. O e o tau sia polo a inga lea tua ma o ta awhi le mau, ia Iesu ke riso. E iai se mea o te iloa. E leo matua mauti no e le to tele tu tono le ka le sia. O lo wa iai tu tono le ka le sia. Muli le tau ina i tau a whai. La le ka le sia muli lea. E leo lau te kaia whai mai Iesu,
wa vela wa le malili e fa le ngalua fa mai le o te luai at oi fafo luai fafo no no winga what a fair pe on fa matala tusho fa linga suma lua fa ipo suma lima ma suma le ono what a fair fa fine le ala le fa mai fa ipo suma le fitu ona what wai lea o ia le tarako e tau le taua e tau mai la toa to toe o lana fana o e wa tausia polo inga le atua ma wa ta ofi le mau ya Yesu Kristo tele taimi e ia tangata e vai ma solo muli aisia e ia le toltonunga e leo matua ta lia le upo Yesu o le taua muli e leo le fafine wa ta fe le fafine te fa fonga mai le kalesia e ia le taimi e o tangata wa leva le lotu leva le kalesia e le matua tali tonu atotoa i le upula Yesu ula le upo Yesu walu watu le tarako wa ita fo le tarako le fafine na alu watu wa ilea e tau le taua mai la toa e toe o lana whana o ai le whana ulea o e tausi poloa inga le atua SISDAC o te iloa ma le mautinoa e ese lo fua i poloa inga le atua e afia ai le sapati o le atua a lale me o tupu fine lale me o tupu le fine wa leo na le tau a leo tato iloa ma mautinoa e kuka le sapati e whaatau le sapati e whaia la tau sauninga le papa kiu inisio sapati e leo ni upu e vane ai le ka le sia o te loa na pai leo whainga luenga le tele o vaenga o le taua lea au te manao i na ia matua mautinoa le ka le sia SISDAC lo kol ma lo vala wina e leo se vala au se tangata fai mai Yesu tala anga le ka le sia what a fair le fafine a oai le tau ta rako versus remnant o i tu taua i o le taua whai u le ka le sia o i tu taua i o le taua whai o ai o satani versus remnant po satani o lo tau nei ma e wa totoe o lana whanau tau tala le fionga le tua le tucho wharinga lea i ena whanau mai tu tonu o le ka le sia tele po le fafine o le asofitu o le toe fia mai o le STA le ala le SISDAC e te lei whanau mai se e ka le sia nao ese mai i le STA fatoa e whanau mai lole o SISDAC e le ai na e whanau sao mai ai tu tonu o le fafine le fe mai what a fair le laina le tau fine ma le tarako ai tau le tarako ma e o totoe o lana whanau o lo tau tala i le remnant o independent movement o e ka le sia na whanau pena o ese mai le aso fitu o le toe fio mai o le fafine le na o le mewa mai e le atua le ka le sia le fea wa pupu vai va e tatau ona matua manino oe le ka le sia i lo vala wina i le toe taua whaiu a le tatu te mulimau e o ai tangata na i o tatou a inga wa loe le ngā ruenga ai tu mulia aisia e le tali tonu le upu le a Yesu o le taua le tawina nei o e to toe o le whanau o le fafine o e na o ese mai le ka le sia a so fitu o le toe fio mai le o e na SISDAC ma fu angana o i tu tau o le taua whai u le ka le sia o te mana o ye sila fia SISDAC o le ta rako lea po satani versus SISDAC e leo le fafine e leo le ka le sia tele wa tatou i loa talaanga o lea ua le tausi polo inga le ka le sia i Samoa e le taua le la mo sa o se ka le sia tausi polo inga aisia langa e le tausia e le whakasano wola mai ai
le sa pati pa ia o le atua le asofitu. E le tausia le mea totisi le sa pati asofitu o le atua. E le tauina la o se ka le sia tausi polo inga. A le ale mea wa iai le fafine i Samoa. A le wofa tasi le asofitu o le toi fio mai. Ma e ka le sia la mo sa mea tisi pope Assembly of God papatisi. La wofa tasi le sa. Mea le ka le sia. O ai se tangata e fa le tonu lona mafaufau. A le fia le ka le sia le fia le faifiau. Pe ita se tangata ana aru le me yel fafine. A le upu le tua wa o e wa totoe o lana whanau ta umailoa. Me iloa ai o e tausi polo inga le atua. A su e ase e ka le sia e se le fuwa i sa pati o le atua. O e SISDAC. Ma fuanga na e maua lunga le tapula e te tausia ai. Ai se ale ma fuanga. Langa o oe o le tangata o le taua whaiu. O oe o le ka le sia whapitoa. Wa wala wina e le atua i le wheau whapitoa. I le taimi whapitoa. O le taimi whapitoa. Wa tātou iai le taimi whaiu. O le pāneta ma le soifuanga. Le ngata e tausi polo inga. Ta ofi le mau ia Yesu. O le mau ia Yesu tātou i lo le waloanga. Ma fuanga nei wheau angelo tōtonu. Wa le toe launga ina ni fafine. Le fai mai wa tau le taua. Mai wa totoe o lana whanau. Le ka le sia. Se aua te le fia pe a whamatala. Le a fionga le atua. Aisea. Le anga iaita ngata wa lewa na lolotu a aita mateva. Ai ngalo ia te ia o le taua lo mea. Le ala lea le ka le sia. Le a fiafine. E lua mea i loa ai. Ka le sia whai u le taua mulimuli. O le ka le sia tau sia polo inga se furua le atua. Mafu anga na le fafine lea, le ata o lau tikaia. E le maalili e le vevela fai mai e sua luai fafo. A fai mai whalinga sulua fai pa sulima. Wata fea. O ai la le tau, ne le tau o le ka le sia. O te mana o ina ia matuai. Ta ofi lo fida ngalo le ka le sia. A e le ta ofi le upo Yesu. Sau se taimi ha wala tamai o e te tawhea fo i mau tawhea. Langa e le whai ngofia le tau. Au le taua lea. E whapitoa le ka le sia na tō fia e le atua. E le nao SISDAC. So se lanu ma so se ngangana. Wa iai e ka le sia wa o independent movement. Wa o ese mai le ka le sia tele. Aisea wa malama mai loa. Mea wa tupu le ka le sia. So o te leo matua tala noa la i le whawhine. A o oe SISDAC ia e mauti noa lau taimi malau walawina. Whai mai e su tusio whalinga su lua su fitu. E i loa le leia le ka le sia lea. Ua toe walawina le tula sumatasi. E pele ia la tau polo inga le atua. Ma le upo le waloanga. O lo o launga ina nei tatou mulimauina. Sunga le te ita iau hao. I le launga ina o le upo le waloanga. Aisea, leanga o le tiute lea. O le matu pala lea wato wa mai le tua mafuanga na e te la ngona ai me le SISDAC tausanga uma ea. E la unga ai le upo le waloanga. La unga ina ai le upo monia le tua. Le fai me le whali o su fitu su wha. La tau te tau le taua ma le tama i mamoe, ai manu maa lor tama i mamoe. O ai le tau tala iai, o le whaasanga tau mai o le manu whi ai. Le pule roma pope, le hua wha longa o mai ai e ka le sia, ma tausi ai le aso sa, e o ai le ka le sia, so fitu al toi fio mai, wa tausi foi le aso sa i sa moa. O wao le li i o li, ma fuanga nai manu maa lo ai taua, le tu taua tama i mamoe, langa o le li o li, o le tupu. O e wa ia te ia foi, wa valawina i la toma filfilia. Fa maun, e whapitoa lo valawina SISDAC. E whapitoa le filfilia. O oe SISDAC, e tau, i le to e tau a mulimuli. E leo se tala e whaia ne hai. Lei oe wa to toe o le whanau o le whawhine, le tau tala ia te oe le ka le sia, mulimuli o SISDAC.
ma nisi lanu mangangana e whaapitoa. Whai mai Paulo ia tito mua whai paiva, mai o le tauwhi mau, wa avatu le whiau ia tito, mai le apostolo Paulo. Wai me o toe tofi le kalesia, wai toe ina e tofi le, ia toe ina le kalesia, o to fingo le kalesia, whai mai o le tauwhi mau i le upumoni, o tangata le kalesia whaapitoa, o e tauwhi mau le upumoni. Whapeo na o ino ia, ina mawhaia ia o na apapo iatu i le mata upe o lai. Ma o iatu i e fina o mai. Le kalesia, wa e tauwhi mau le upumoni. Aisea, o le feau whaheo, o le taua mulimuli, o le upumoni a le atua, ma mata upu o poloa inga tangata, e whasanga tau le upumoni a le atua. Ele nofo la le SISDAC. SISDAC, ia sina fia. Ele se kalesia nofo le kalesia. Mulimuli ma le kalesia whapitoa le atua. O le kalesia tau o le upumoni. Pafuanga na walu ingo ngā ruenga. Ile tino malale anganga. Ilo na hati na ina. Ele se kalesia tafau. Ele se kalesia nofo. Wa uma le taimi. Le leini whautuina le VAIASO. O le toe taua mulimuli. Winselani. E kalesia. Le aie le valawina tātou e nofo mafifi le mu. Wa uma le taimi. O le kalesia tau o le atua. Whai mai le Roma mua whai pelusu ma 5. O i lātou ia o e ua whesu ia i le upumoni i le atua ma le upepelo. O le tau o le nā le tauina ne. Le alaina la unga atu le upumoni e whaasanga tau tangata. Aisea, whai mai ua whesu ia i le upumoni i le atua ma le upepelo. O mea na o mai e le atua o mea moni. Ia whaia foli fina ngalo le atua. Awa sii foi le pule ale fili ia mana au. E whaasanga tau. E sui ai le mea fina ngalo i le atua. SISDAC o le kalesia. E tū mo le upumoni. Whai mai wala tau mātatau foi mau au nei mea na whaia. Mea le ua tupu nei le au whaasanga tau. Awa tū o ia o e na whaia. O ia o levi ia e whaavavau. Mafuanga na le kalesia. O le kalesia SISDAC e whaapitoa lo taimi. I le toe taua mulimuli. E te tū mo le upumoni a le atua. Tusa pe whaasanga tau mai le lalolangi. O mo Timote tolu whai pasuma 5 o mau masani. Ai a whai o te tua iatu i loa lau a mi o te tau le whale o le atua. O le kalesia le atua soifua. Le kalesia whaapitoa le atua SISDAC. Whai mai la whionga le atua. O le pou tū foi lea. Ma le lango le upumoni. O le kalesia whaapitoa le atua. E whaapitoa ona tangata. E whaapitoa fita le atua o lo iai. Ea e tu mo le upumoni. Ma le pou tū foi lea. Ma le lango o le upumoni. Mea le SISDAC. Winselani. Le le kalesia le atua SISDAC e whaapitoa. O le kalesia e tau mo le upumoni. Mai lor vaanga mua le au le nia fiafi. Whaatua e tau ai. Whaatua e tau ai. Whai mai tusi o sakalia ele o le fita ele o le malos. Ele o no winga ele e whaia i se poto po se atamai. A e whailea. E whaile whaatua. Au ale te fefe e tau SISDAC. Au e te fefe. E iei le tala ia e seia le perfeta. Ina ua tala noa le malo suria ia awala e whaasanga tau ai a Israel nu o le atua. Ai e lole le le tupu o suria. E le malama le lei a Israel. Ia lato plan ma lato fuafuanga lai fai. I se taua ia whaato i lalo i le nu o le atua. Fai mai leo le tupu, ai fai tau iai mai sue i le tupu le ono fai lona mata aupu e te maamala mai ono tātou teimi. Wa le fia le tupu o suria, ina ua fai atu le tangata o le nu o suria i lo lātou tupu. I le ai, e leo iai se spai. A o le perfeta o le tangata o le saia,
O a mea uma e te tala noa ai le malo, e iloa le leia Israel, ono Isaia, manatu lo leo tu. E taulan sa ili Isaia, ina ia fasio tia. Lea la wa watu nele nuu, suria, e sa ili le perfecta le atua, por tangata o le atua. Fa mele fai pa suma lima, watu la ile au auna le tangata o le atua, le taia o lava, wa alu fafo fauta, o au si o le ai mala tu sol fanua makariota, ona fai mai leo lana au auna ia teia. Awe, lea li ie, pe fa pe fea se mea tātou te fai iai. O le mea watupu, e ala e, le tangata na toa lua ma le tangata o le atua. E te ile va ai atu i vafa, ua si o mia e le au tau o suria. Le a ai ma le nofoanga lea o lo iai le tangata o le atua. E aue loa, tangi loa, mo le i lopo le ase mea a fai mai aue le ni ie, pe fa pe fe se mea tātou te fai ai. Tangata o le atua, tangata e tali tonu i le atua, fai mai fai pasuma le ono, tali atua i le o ia. Aua e te fefe, aua e toa tele wa ia te i tātou, i e ua ia te i lātou. Aua e te fefe, aua e toa tele wa ia te i tātou, i e ua ia te i lātou. Le kale sia e le nea fiafi, SISDAC, Queenselani, e whape nā le taua le tātou te tau ina nei. Pai ai le taua le whai mai o sua ia Israelu. Wau toi lole mena whai ai ova ia nu. Na ia taua le taua. Le atua le nā. O le tai au le ka le sia SISDAC. O lo o ia tā pena ina au mai le langi. Le whai mai ai a wae to tele wa ia te tātou i e wa ia te lātou. SISDAC le kalesia, e to tele au mai le langi, o loo tātou tau fatasi. E au mai e le tua au mai le langi, e le tu la fo ina oe le kalesia. Mai le lua tupe ono fai pasumar fitu, ona te talo leo i seia o whape atu i o vae, i e whapupula i ona mata ina i ana i loa. Whapenal ta aua nei VAIASO te talo le kalesia, whea ngai ai, le matanga luenga matalo sanga ma le kalesia o hao. O le ale manaonga, ina ia, whaapupula ina o tātou mata, wha le nganga. Ona whaapupula ina lea i ova o mata o le tau le lea, ona i loa i lea o ia, whauta foi, ua tumu le maunga i solfanua makari o taafi, ua lato vanga vangaia ia Elisaia. Le nu ue o le atua, le au tau filifilia le atua, e uina whātau waa oe SISDAC le wa ai alalangi. E uina whātau waa oe le wa ai a si o tātou atunu i Samoa. Pei tai le kālesi. A ona whāpupula ina o mata o tātou loto mautou finangalo. Ona tātou i loa lea le matau tia o le atua lea tātou te au ona ia. Me le whaia i se mahalosi le taua. Naua, whapupulaina e le atua e ala i tālo sanga e seia ia mata o le tangata na lato o lua. Whai mei ona i loa i leo ia. Whauta foi. Wa tumu le maunga i sol whanua makari o taafi. O au mai le langi. Wa au mai e le atua au mai le langi. Ma fua anga na le kalesia. E le tu la fua ina e le atua. Le kalesia whapitoa. Le kalesia e tau, i le toe tau a whai. E iai au le langi o loo, au mai tātou. Nāna lea le ngā luenga, Queenselani, tātou te tau le whātua. Whai mai Paulo i Efeso e whāsuma tolu, se e tātou o atu i la tātou umalawa ma le loto ngā tasi le whātua tua, ma le lo le leo le alo le atua. Aisea, ai o na i lo le alo le atua. Ina ia fai lea, ona avea leo oe Queenselani, avea oe le kalesia, o le kalesia o tangata matutua, wa fu atu le whātua tua, o le whātua tua o tangata, o le atua wa matua le whātua tua. Au tu lai mai tātou ngā ruenga Queenselani, au iei se suinga sa suia nei, tu lai mai, le au whai ngā ruenga toi ina, tu loua,
le tamatama o loutou soifua. A la se suinga wai ai. Tātou wa ai ma mori mau kuinselani le a ao le tua. A ao po le ale matua po le ale tamatama ma le talavou. Ai a ao na loto ngā tasi le ka le sia le whātua tua. Ma lava lau si la fio Yesu Keriso. Le na whai mai o oe o to toi o le whanau fine e tau ma le tārako. Ona e le fefe le se mea. Ona fua tia leo lo loto ma lo whātua tua. O oe o le tangata matua i le whātua tua. Mea lea kunselani o le whātua tua. Tari tonu ai i le atua. O lo au mai e le atua au mai le langi. E feso soani i lo tātou whātauwa. Ma tātou tutu whātasi ai whālia le au le atua. Pe au o fo ina loto ngā tasi le whātua tua. Na vele o tātou. O tangata mātutua i le taua. Ono le whātua tua. Ma whanganal vanga mua le kālesia. Whātua tua e tau ai. SISDAC. SISDAC. Aua te fefe tau. Aua te fefe tau. Tau. O aluinga o ngā ruenga tau. E le wha moe a tātou. Le manu malo manu manui o ngā ruenga. E wha moe i le atua. Ai a tātou. Loto tele. Loto ngā tasi le whātua tua. Ma a vea ai tātou le ka le sia whapitoa. Wa mātu tua i le whātua tua. Aua te fefe tau. Toa tele o iai tātou. O au nā mai le lang. Na i lo lātou o le whaasanga tau. Mai vaenga lona lua. O le alofa e fusia ai ia Yesu. O le au tau lea. E leo se au tau e fe au nai. E leo se au tau e fe loto ai. Aisea. E le iais. E le whaalia le au le atua. Pe a tātou fe loto ai. A o le au tau fai mai o le alofa e fusia ai. Fusia ai le au tau ia Yesu. Momoko ni te sulua fitu. Au tau o le tino ke riso au tau. Mai tu tino taito tasi. Sapa ia e le sunga le au o le taia. E ata leo le kālesia e tele o noi tu tino. Ai tasia o le tino o ke riso au tau. O le kālesia whapitoa lea. Mono i tu tino taito tasi. O i tu tino taito tasi. O le ata. O le tangata malana tō whinga o le ainga malola tō foi. Wala wina. Ai tasi ale tino o le kālesia atoa. Lea e fusia i le alofa. Fai mai fai pu. Me lea na o le alofa moni i le kālesia kuinselani. E fusia i le tino leo keriso. O le tino keriso. O le kālesia whapitoa. Fai mai fai pu lusuma leono. Pea fai e ti ngā le tasi i tū tino. Ia ti ngā whātasi ai tū tino uma. E whapena le alofa wa fusia ai le kālesia whapitoa le atua. Ea, a ti ngā, e ti ngā whātasi. E ti ngā le si ainga, e langona e le si ainga le ti ngā. Ai sea, e mafua ona le alofa. Wa fusia i le alofa. Whai mai, pe a whai ti ngā le tasi tū tino i ti ngā whātasi ai tū tino uma. Pe avi ia le tasi tu tino, ia oli whātasi ai tu tino umalama. La me whape ai le tino keriso, langa wai ai le alofa e fusia. E ka le sia kunselani. Le mata ngā luenga, SISDAC o lo walawina ma lo taimi whapitoa, le toi taua whai, e mafua o na manu malo, wai ai le alofa o Yesu Keriso e fusia ai, a inga taitasi. E na o le alofa kunselani e mawhai ai o na tātou ngā lue whatasi, ma tau whatasi, ma ti ngā whatasi. Tā ngisi whatasi. Aisea, wa pele le ainga o le atua. Wa fusia i le alofa whamela apostolo Peteru mua lua, wa utou whamamai o utou loto i ngā wai le upumoni i le anganga. Me le tupu i loto le kālesia. Wa whaamama ina wa tātou ngā wai, wa tātou nau le upumoni a le atua. Ngā lue le anganga pa ia. Ma whao sofia o tātou loto. E pele ai le upumoni a le atua. Whai mai le ao na tupu le nāmea. Wa iu i le alofa whaamaoni le auso. Mea nā le fusia i le alofa. O tangata le upumoni. O tangata e pele le upumoni. O tangata e alolofa le upumoni.
Le anga o lo tau ne le toi tau a whai. O le upumoni a le atua mamata upu e whasanga tau. O au o le whiri. Whai mai tusi o whaalinga. Wa, a watu foi. Ele tā rako le pule le manu ai. Ea, le manu ai lea. E tau ai le taua. Whasanga tau le upumoni a le atua. Ai ao, le kalesia na pele ya te oe. Le kalesia ma le upumoni a le atua. Ua fusi le alofa. Whai mai ua iu le alofa wha maoni le uso. O le mea le ia matua. Whea alo fani ai o tau. Ai le loto nau nau. Ao na fusia lo e kalesia. Ao na fusia lo a inga le alofa. Ao na fusia le mata ngā ruenga. I le alofa leo Yesu Keriso. Wa ngā lulue ma le fia fia. Wa ti ngā whatasi. Tō e whatasi. Wa tau whatasi. Aisia. O le alofa wha maoni, lea leina mafua o na matua whealo whani ai le kalesia. Lea nā le kalesia, o le alofa, paenga lona lua, e fusia ai, ia Yesu, o le alofa wha maoni na, waila le ato le fusina, e whealo whani ai, ma loto e tasi ai le kalesia. Vaenga whai o le wheao, o lale vaenga whai, wha moe le ola e whavavau, e na o Yesu e whaola inai. Ele maua le ola e whavavau. I se poto se atamai. Ina ua tele, lo malamalama tele lo iloa. Le ai, e na o Yesu ai mawhai ai. O na whaola ina i tātou. I le wha moe moe le ola e whavavau. Si sila iai le. Whamtalanga le fionga le atua. Momoko ni to iwa whai pe fitu. Oi ese e alu li taua ai le tauia oia. Oi ese na te whaia se tō vine ai le ai ono fua. Poi ese na te leo se lafu mamoe, ele ai ile sua susu o le lafu. Tau te sila fia le kalesi. A o tau ai tau o le ngalue. Ele ai se taua, fai maina fionga le atua. O ai se alu le taua, ai le tauia o ia. So se tangata e alu le taua, e tauia o ia ele malo. E fa pena le taua lea, le toe taua fai o le taua le upumoni. E iai lona tau i pei. Pei ona whaia le whatuanga. O ai se le ai ona fua. Se iai sana lafu maa moe leo leo. E le mawhai ana le inu le sua susu o le lafu. Lona winga e tauia lo tauti ngā. Tauia i lea. Lea e ala ia Yesu e mawhai ai. Ona whaola ina i tātou. I le ola e whaavau. E iai la le tau i o lo tauti ngā. Le wha moe le ola e whaavau. E na o Yesua e te ola. E iai le tau i o lo tauti ngā. Lua timo te wha, whai pe fitu mau maasai. Wau tau le tau le lei. Wai ui a te au tau sinionga. Ta haufi le upo le wha atua tua. Ina wa, lata ina maliu Paulo. Le apostolo le auna le atua. Ai tusi lolan tusi a Timoteo. Ma wha matala i Timoteo. Wau tau le tau le lei. La le tau le ene tau wina le apostolo. O le tala le lei lea o le upumoni. Lea na alu, fai maina tau tinonga. Ua lotu le lotu e ta, ua le lotu e vavae, e tali tonu i me huma. Ese le kalesia, na ola masoifua mai ai le apostolo Paulo au sau. Ai na ua vala uwina i Yesu, le ala i sao tamaseko tatu loa tuso ngā luenga iwa. Tau ai lo lea. Lea laha ina ua lata ina wotu. Ai fai maina na tala, Timoteo wa o tau le. Whapena o hele kalesia mulimuli a lea tua whapitoa mo le toi taua mulimuli. Wa, tūlanga o le taua sa e, a e maunga ifo i vanu. Wa mea o le taua sa, whaonga hina ai e lea tua lauso i fua na e tau ai. Whai mai Paulo, wai ui a te au tau sinionga, no winga e leise taua e le tau ia. Whai mai Paulo o ta awhi le upo le whatua tua. Wai pe valu le nei wa te wina mo au le pale. O le ami o tonu. Le tau i le na. O le whapaleina. O le whapaleina i le aso e fio mai a Yesu. Le ala lea le kalesia. Lo tātou wha moe i le ola e whawa. E na o Yesu e whawa leina. O ia lea whai mai le apostolo Paulo. E fua ina mai a tau lea la VAIASO. O le ali. Le whamasino ami o tonu. O le whamasino ami o tonu. O Yesu Keriso.
O ia le na o le afoa ia tu le pale, foa ia tu le taui, e na o Yesu tātou te ola ai le kalesia. E na o Yesu, o si aso winga ese le aso. Happiest day for the rewarding people. Le aso le atawia ai le tangata taua le atua. O si aso matautia le aso le awhaapaleina ai, e Yesu ke riso, lana au tau, mafuanga na le kalesia. E le sesi e tau le taua e le tauia. Whaalinga lua whaipasuma lua, whauta fo i o te vave alu atu, o ia te au fo le taui. O te taui tai tasi atu, e tusa malana amio o whai. O Yesu ke riso tātou te ola ai, o ia le na te tauia, lo tauti ngai le taua. O ia le e tauia oe mawhaola i nai tātou uma, o na tauti ngai le fe au mani ngā luenga le atua. Le fe mai Paulo i a Korinito, e leo se mea whaalea ngā, lo tau tauti ngā, i le ngā luenga le ali. Mea lea le kālesia. O Yesu e na oia, e mawhaina whaola ina i tātou. Pehao na la fua i lo soi fua molo uola. A vea oe matangata tau e le leia Yesu Keriso. A vea oe fita o le taua mulimuli. Fai mai leo Paulo e leise si alu le taua e le tauia. O le fe au le na. O le toi taua mulimuli. Malona taui. The final battle and its reward. E iai le taui o le taua mulimuli le kalesia. Le fai mai Yesu. O ia tia ufo le taui. O te taui atuai te totasi. Mea lea le kalesia. Ngā luenga su lima fai pasuma tasi. Ai peitai ua tātou tāofi. O tātou tāofi maua le talitonunga lea. O la le talitonunga. O le alofa tu no le li o Yesu Keriso e whaola ina ai tātou. Whapei o i lātou lava. Le aingo le tua. Na o Yesu Keriso e whaola ina ai tātou. Vaenga mulimuli nā le whiau. Wha moe le ola e whamavau. E na o Yesu. E na o Yesu e whaola ina ai. O le ala lea, e te tau ai. O le ala me whai mai a Yesu i lana fionga. Whai. Awa whai mai Yesu o e wato toe o lana whanau. E tau ma le tau rako. Ta lia i o tātou loto. Aisia, a e le ta lia ina le upo Yesu. E iei taimi. E te aru ese ai ma le au tau filfilia. I le toi taua whai, o le toi taua mulimuli, o le taua iailo na tau, iailo na wha moemoenga, i le ola e whavavau, e ala ia Yesu Keriso, pe ao na, tuina atu lo ola, tuina atu lo soifua, tuina atu lo ainga, a vea oe matangata, o le au tau filfilia. Vaenga, o le, au o le neisa apati, i le afiafi, o le neisa apati i le kalesia, o le toi taua mulimuli, mua, e tau le whātua. E le tau so tātou poto po so tātou mālosi. Vaenga lona lua, o le au tau lea, e fusi le alofa. E fusi le alofa ia Yesu. Whai mai Paulo ia Korinito, a whai o tau tale ngana tangata ato ma ngelu, a leisia alofa, e leisia o ngā. Aisia, e ta tau o na iai le alofa i tonu, o le au tau filfilia le atua. O le vaenga lona lua la alfea. E fusia i le alofa ia Yesu, le au tau whapitoa le atua. Ma le vaenga mulimuli. O le wha moe ola, i le ola e whavavau. SISDAC, e na o Yesua, tātou te ola. E na o ia, na whaalawa au i kalevani. Wa mawhaia i nei, o na tātou maua le nā wha moe, i le ola e Whai mai Paulo ia kalti e lulu fulu o le toi ola. Whaasa tauro whaatasi mauma ke risi. Te le toi ola, lono winga. E le toi whaia le mea o te loto. Au lale me fina ngalo ali tai au. O lale fe au au mai e tai au. Tau ia tātou, te ngata o fita tau. O na talia maustai o tātou loto. Aisea, langa e na o ia na maliu mo oe moa. E na o Yesu tātou te ola. I le wha moemoenga le ka le sia e manuia, o le langi ma le ola e wha. O le toi taua mulimuli i malona taui, o le ola e wha.
tau whaia tātou tātou. Lo mātou ta mai o le langi. Wa mātou i loa nei, mātou te le i o mai fua i lau tala le lehi ma lau upumoni. E ala i le ka le sia whapitoa. O le ka le sia wa e tō fia whapitoa i le taimi whapitoa. E taua i taua o to e taua mulimuli o lau fe au mani ngā luenga. Ina ia mawhai e le nei taua whale nganga. O na whaola ina ai o a nganga o si o mātou atinu uma i mātou uma. I le langi ma le ola e whawa. E le taua, e le tauina i so mātou mālosi. Alo mātou whaalango lango manga ma lo mātou whaatua tuanga i ate o Yesu o le taitai au. Ma le alofa ua fusia ai mātou o lau whana, o lau e kālesi. Le leina to toyo mātou loto i ailo mātou wha moe moe. I le ola e whawa. E ala i ate o Yesu ke riso lo mātou ali. Whamanuia i le nei mata ngā ruenga. Talo le atua le nei VAIASO te talo i mawhai. O na whaatupuina le mālosi i lo no. Ia mātou maua le loto te tele whaalango lango i lau fio aua nei o mātou savavali. I le tino mai o mea. A le whaatua tua mātou te whaalango lango ai. O lo e tai mai le au tau. Whaapitoa lau fio. Whamanuia i le nei mata ngā ruenga. Mai lava i lau o whai ngā ruenga. Whaifi au o mo lātou a inga. Na yo mātou mātutua le atua le lava loi. Huro maarona ma le vasenga i toi ti a kono. Ma le mamalu a inga teitasi ta maa. Ia whaatupuina lo mātou losi whaaleanganga. Awa mātou i loa wa tau whaiwiu le taimi wa mātou iai. Ma soifu ai. Whamanuia i lau ona teitai ao mo le teitai ino lau ngā ruenga. Whamanuia lau au whai ngā ruenga i te whae fia ma le mata ngā ruenga tai tasi le atua se i o mai i le nei mata ngā ruenga. Ia fusia i le mālosi lau e kālesia. Ina ia vei mātou o fita o le taua whai ma saunia ai nganga ma whaoleina i mātou uma i le langi ma le ola e whaavavau. Ia vi ia lo suafa Yesu Keriso e whaavavau lava. Amen.